E' un bambino E' un certo saluto Buongiorno Buongiorno Ci sono anche gli amici Stanno guardando Stanno guardando Stanno guardando Stanno guardando Vabbè Chi è da locale non è nata Non è nata Dalla piazza dei signori è tutto Buona giornata a tutti Va bene Buona giornata a tutti Dalla piazza dei signori Vincino da un calcio Vediamo Buona giornata S